Teine Lundi reis 5. septembrist 8. septembri 1967 Kangro Uibubu ja Lundis ja Vihalem ühistadis. Siin Helga Nõu ja Arno Vihalem ühistadis Vihalema kodus. Rõdu peal vaatavad välja. Arno Vihalema tütar tema Rootsi abikaasaga hoovi peal räägib isaga. Siin Arno Vihalem, Helga Nõu ja Arno Vihalema tütar rõdu peal. Siin Helga Nõu ja Arno Vihalem Vihalema ateljees, kus ta demonstreerib oma tehnikaid ja pilte. Vihalema pildipress ja teised aparaadid ja tööriistad. Vihalem demonstreerib oma maale, Helgale. Helga Nõu ja Arno Vihalem jalutamas ühistadis. Sadamas. Ja vaatavad merd. Siin istuvad nad raudteejaamas rongi oodates ära sõidu eel. Ühistadi raudteejaam. Siin Malmö. Raudteejaamas Malmös. Bernard Kangro oma kodus, poeg taga filmib. Andrus Kangro tähendab.
Ameerika kangel serveerib kohvi. Helga Nõu ja Bernard Kangro sofa peal. Siin Eva Ameerika kangel nende kodus Lundis. Maria Kangro, Bernardi abikasa. Isa ja poeg. Kangrad ajas unapu al. Või oli need kirsid. Eesti kirjanike kooperatiivi maja Lundis. Lundi raudteejaamas rongi ootamas Helga Nõu. Paul Laan, Grõna kaatnil Uppsalas Nõudepool külas 5. septembril 1967 Nõuderõdul. Ees Heino ja Laine Nõu. Ivar Grüntal 14. mail 1966 peab loengut Eesti kirjandusest Stockholmi ülikoolis Eesti instituudis. Paremal Henno Jänes, Stockholmi Eesti Johtugümnaasiumi rektor. Vasakul Meikop. Vesta Geiland ja Ivar Grüntal pärast loengut. Uppsala raudteejaamas 30. mail 1966 ootamas lepikuid külla Nõudele Uppsalas. Kalju Lepik, Ainu Lepik ja Asta Lepik Uppsala raudteejaamas. Heino Nõu ütleb tere Ainule ja Kalju Lepikule. Vaksala turul Laine ja Heino Nõu koos Aino, Asta ja Kalju Lepikuga. Uppsalas tähendab.
ainoa lepikkiä laina nõu. Ainoa lepikkiä heino nõu. Kröna kaatani ovil laine nõu ja lepikud. Lapsed mängivad. Lepikud ära sõidul bussiga, veel vasakpoolne liiklus Rootsis. Gröna gaatel nõude maja ees, tähendab korterelamu ees. Juunil 1967 Selma Tauli Vootele Vaskaja ja Tauli ise. Tänab Walter Tauli, Taulide kodu ees Uppsalas, üsna nõude ligidal. Ootele Vaska bussi ootamas Gröna gaatanil Uppsalas. Teisel jaanuaril 1968 Uppsala lossi juures Kalju Lepik ja August Sang kuni ila kella ligidal linna vaatamas. Siin tuleb nüüd kordus samadest asjadest. Jälle Paul Laan, nagu eelmine kord. Ja koos Heino ja Laine nõuga. See oli siis 5. septembril 67. Ivar Grüntal loengut pidamas Stockholmis sama kordus nagu veel kord ja varem. Ja see oli 14. mail 1966. Enno Jänes paremal. Meikob vasakul. Vesta Geiland ja Ivar Grüntal Stockholmis. Pärast loengut ka teist korda. Siis kordus 3. mai 1966 Kalju Lepik perega Uppsalas nõude pool. Algul raudtejaamas ja pärast Vaksala turul ja pärast nõude kodu juures Gröna gaatanil.
Vaksaloturulle. Linnas kulttuuri vaattamassa. Ja vasakpuolinen liikkeys vielä. Viimeinen nosto. Ja siis 15. juuni 67. Selma Tauli vuotele Vaska ja Valter Tauli, Taulide kodu ees. Ja pärast vuotele Vaska ootab pussi Gröna gaatel nõude juures. Ka kordus. Teisine jaanuari 1968, Kalju Lepik, August Sang, Uppsala lossi juures, tulid külla nõudele koos Arvo Mägiga ja linna vaatama. Paremal Arvo Mägi, vasakul Kalju Lepik ja veel vasakul August Sang. Uppsala ülikoolis kolmekesi jälle. Ülikooli peaone, Schütte Aanumi käik, Johan Schütte võis maja juures. Uppsala raute jaamas 9. märtsil 1968. Helmi Eller tuleb nõudele külla rongiga Stockholmist. Helmi Eller peroonil ja Uppsala raute jaama ees. Ja 29. juuni 1968 nõude üritus suvilas Ilona Laaman koos nõudega. Siin Ilona Laaman, Helga Nõu, Liia Nõu, Laine Nõu vasakul.
jaluttamas karjamaal teel metsa lehmade vahelt läbi. Vasak oli Ilona. Metsas. Ilona, Laamanen nõu ja Liia nõu, Ees ja Heino nõu nende vahel. Jiimu Eesti Rahva Ülikool 5. augustil 1968. Nõudkus Kalju Lepiku ja Arvo Mägiga seal esinemas. Vasakul Elga nõu, Kalju Lepik, Arvo Mägi. Elga nõu ja Arvo Mägi. Arvo Mägi annab kamera pojale. Arvo Mägi poeg paremal. Paremal ennõu ja vasakul Arvo Mägi. Hiimu park. See on Rootsi Rahva Ülikool, mida eestlased said kasutada suvel. Kalju Lepik ja Helga nõu. Hellar ja Irja Grabi Krena Kaatanil Uppsalas 13. oktoobril 1968 pärast Eesti reisi. Hellar Grabi ja Irja Grabi paremal. Siin nõude laste ja Helgaga jalutamas Salapakkes Uppsalas. Hellar ja Irja Grabi. Siin taga ka ennõu keskel. Siin Einar Sanden koos Irja Sandeniga Uppsalas 4. jaanuari 1969 Uppsala raekoja juures. Üsna raudteejaama ligidal. Ja Vaksala turul sama skulptuuri juures, kus Lepikud varem. Heina Sanden, Irja Sanden. KGB otsib Eevet eeskuju. Neljandal mail 1969 Endel Kõks Krena Kaatanil nõude rõdul.
1. juulil 1969 Ellen Neat ja Jaan Gross Grönagatanil nõudepool külas ja ära sõidul. Arvo Mägi oli autojuhiks. Vasakul Arvo Mägi. Hellar Grabbi Uppsalas nõudepool pärast Eesti reisi 20. juuli 1969 siin Uppsala lossi juures. Mõlemad tagaplaanil Uppsala toomkirik. Ja siin Andrus Saareste haual Uppsala kalmistul. Vasakult Jaak Kiviloo, Kella Krabi, Laine Nõu, Enn Nõu ja Heino Nõu. Saareste haud. Kümnes august 1969, Vello Salo. Nõudepool siin Vello Salo ja Endel Kõks Grönagatanil koos nõude raamatutega. Vasakul Helga Nõu. Vello Salo ja Endel Kõks. Paremal. 11. jaanuari 1970 Reet Hendrikson Askvegenil Uppsalas nõude uues kodus sõnnestas. Novembril 1970 Karin Saarsen Uppsalas siin raudtejaama jões ja pärast Askvegenil suure lumeses koos Heino ja Laine Nõuga. Nõude koer Petti jookseb seal. Mail 1970 Aran Roos ja Elmar Pettai nõudepool Uppsalas siin Aran Roos. Helga Nõu paremal. Ja Paul Laan ka siin Elmar Pettai kuusekki ja siin paremal Elmar Pettai. Aran Roos paremal kiikumas, Heino Nõu keskel, vasakul Liia Nõu. Elmar Pettai. Vasakul Helga Nõu. Kiige seltskond veel kord. Siin Imre ja Ilumai Liping koos Helga Nõuga Uppsala lossi juures. Lippingud ära sõidul Uppsala jaamas.
4. augustil 1970 nõud koos lastega Arvo Mägi pool külas. Siin Arvo Mägi. Siin Liia, Laine ja Heino nõu vasakult alates. Mägide pool riide mängu mängivas. Ja siin 19. septembril 1970 Aran Roos ja Reet Henriksson nõude pool Askvegenil Uppsalas. Veebruaril 1971 Erik Teder Eestis külas nõude pool Uppsalas ja vana Uppsalas siin Uppsala lossi ees koos nõude lastega. Siin vana Uppsala kuninga kinkudel. Nõude lapsed mängivad lumes. Vana Uppsala kirik. Ja Uudin Spori restoran kohvik. See on samas. Siin 22. juuli 1972 külas Kalju Lepikul nende suvemajas Nuthamnis Vedde saarel. Keskel Kalju Lepik ja Helga Nõu. Vaade Läänemere poole. Kalju Lepik ja Helga Nõu. Üleval Liia Nõu. Siin Asta Lepiku ema, siis Asta Lepik oli keskel. Heino Nõu. Lepikute suvila tuleb Kalju Lepik, nende lai keiselik trepp. Siin Gunnars ja Maara Irbe Askvegini Uppsalas nõude aja sõunapoes. Gunnars Irbe Läti luuletaja ja tema lätlannast abikaasa. Nõude koer Peti. Valin Arabe ja Ilona Laaman Askvegenil Uppsalas 3. juunil 1973. Keskel Helga Nõu. Vasakul Valin Alapea ja paremal Ilona Laaman. Vasakul Vale Vuibu, Raimond Kolk, Helga Nõu ja August Mälk Stockholmis Eesti kirjanike kokkutulekul. Eesti Rahvusfondi ruumides, Arsenal Scottel ja samas tänaval. Ees Helga Nõu paremal Kalju
August Mälk ja taga vasakult Vale Uibupuu ja Raimond Kolk. Siin Arvo Mägi sünnipäeval 16. juunil 1973 nende pool kodus. Pildil Raimond Kolk ja proua Kiisk. Siin gruppi kokkuvõtte paremal Helmut Pürkup ja siis sugulased, Mägide sugulased ja lapsed ja nii edasi. Proua Mägi Pürkupist vasakul. Siin Uppsalas Raal Kivi ja Johannes Raag. Pildil algus oli Raal Kivi N.O. Nüüd jälle Raal Kivi N.O. Ja kuupäev on 17. august 1973. Johannes Raag. Siin Skaarholmi sadamas Uppsalas jalutamas Raimond Kolk. Kolgi abikaasa ja N.O. Ja see on 19. augusti 73. Ellen Kolk oli keskel. Ellen Kolk ja Raimond Kolk. Ennu nüüd keskel, paremal Raimond Kolk ja vasakul Ellen. Kõmne 7. augustil 1973 Jüri Kork oma perega Askvegini Uppsalas. Jüri Kolgi abikaasa, siin Jüri Kork. Arvo Mägi. Jüri Kork ise jälle. Ja nende tüttar ja poeg. Ja teis on jaanuari 1974 Askvegini Uppsalas Enn Vettema, keskel Raimo Raag ja paremal Enn Õu, Enn Vettema vasakul. Enn Vettema ja Raimo Raag. Jälle Enn Nõu paremal. Juunil 1974 Välismaise Eesti Kirjanike Liidu ja Eesti Kirjanike Kooperatiivi koosolek Stockholmi Eesti Majas. Keskel Kaarin Saarsen, vasakul Helmi Mäelo, paremal Helmi Rajama, Liida Tuulse vasakul, Helmi Mäelo. August Mälk keskel, Raimond Kolk taga vasakul, Karl Ristikivi taga, aga ei paista eriti hästi, Liida Tuulse paremal. Vasakul oli Helmi Rajama. Taga Valev Uibubu, Karin Saarsen keskel, Helga Nõu tema kõrval vasakul. Helga Nõu vasakul keskel. Ja siin Helga Nõu, Karl Ristikivi, Arvo Mägi, siis on vist Valev Uibupuu ja siis Bernard Kangro parema. Karl Ristikivi, Arvo Mägi, Uibupuu, August Mälk siin paremal ja temast vasakul oli
Pärnalt Kangro. Elga Nõu vasakul, Karl Ristikivi, Helmi Mäelu taga ees, August Mälk ja Pärnalt Kangro. Sama seltskond jagavas Lõuna-Eesti Eesti Maja aktsiaid, Enn Nõu ja Karl Ristikivi. Siin peolauas vasakul Raimond Kolk, siis Vale Vuibubu, Helmi Eller. Helmi Eller, Vuibubu vasakul, tagalauatsas Helmi Mäelu, siis Karl Ristikivi, siis vist Pärnalt Kangro. Jälle Raimond Kolk, seal tõstab klaasi, tema kõrval Vale Vuibubu. Paremal Pärnalt Kangro, vasakul Raimond Kolk, temast paremal Vale Vuibubu ja siis Helmi Eller. Siin 14. juuli 1974 Juhan Viidang Krista Bergis ojade pool. Juhan Viidang on tulnud Austraaliast. Siin Juhan Viidang, paremal Tarmo Oja, keskel Silvi Oja, sündinud Grünberg, nende tütar ja siis Helga Nõu. Siin vasakul Tarmo Oja, Juhan Viidang keskel. Enn Nõu, Juhan Viidang. Arvo Mägi ja Helga Nõu Skaarholmi sadamas Uppsalas 20. aprilli 1975. Helga Nõu, Arvo Mägi. Kaheksanal juuni 1975 Karin Saarsen nõude mootorpaadiga Eekon järvel Uppsala ligidal. Karin Saarsen ja Helga Nõu. Karin. Siin Eevalena Nõu ja Liia Nõu taga, samal sõidul, Liia Nõu vasakul, Eevalena Nõu, Karin Saarsen ja Helga Nõu. Siin Torekovis, Hoosallaris, Pärnalt Kangroga, 25. juulil 1975, Pärnalt Kangro ja Helga Nõu. Ja Liia Nõu jooksis ka ringi seal. Pärnalt Kangro. Helga Nõu. Liia Nõu. Pärnalt Kangro. Siin 17. jaanuaril 1976, Lepikud külas Aske Eegin Uppsalas, Kalju Lepik ja paremal oli Enn Nõu. Asta Lepik. Vasakult Laine Nõu ja Aino Lepik.
Kalju Lepik, Asta Lepik. Adu Hint ja vasakul Johannes Raag. Askveegeni Lupsalas 8. mail 1977. Adu Hint siis Eestist külas Lupsalas. Kadeiskümnendal juunil 1977 valin Aalapea ja Ilona Laaman Ilona kodurõdul Upsalas. Vasakul siis valin Aalapea, paremal Ilona Laaman. Augustil 1977 Kalju Lepiku pool Veddel Nuuthamnis nende suvemajas, vasakul Helganõu, paremal Kalju Lepik. Ja kõrval Asta ja Ainu Lepik, taga Laine Nõu. Helga ja Kalju. Keskel Ainu Lepik. Siin merekaldal jälle. Vasakul Kalju Lepik. Vasta keskel siis Laine. Helga nõu paremal. Kalju vaatab merd. Kuueteistkümnendast juulist kuni 17. juulin 1979 Uibopuude pool nende suvemajas Kool Mordenis ja Nordköpingus, seal samas ligidal. Vaade Proviikini lahele, ülevalt kõrgelt. Nende suvila, vasakul Vale Uibu keskel Helga Nõu ja Mallen Uibu oli paremal. Siin kolmekesi ja Uibu puude kutsu saba liputamas. Siin Juunas Luve Almqvisti nii-öelda kirjandusmaja seal samas ligidal, kus ta oma kuulsaid teoseid kirjutas. Helga ja Vale Albroviken. Paremal Malle, Uibu või vasakul Helga Nõu. Siin on need kolm ordeni marmori kaevandused. Siin siis väike org. Looduslikult väga ilus. Siis pärast söömas natuke vanamoodses restoranis suure tee ääres Nordköpingi ligidal. Seinad aldrikud ja muu portselan. Sama une.
taga paistab proovikene. Siin Nordköpingus pronksi aegseid kivi maalinguid vaatamas. Enne uu ja vale võibugu. Male uivu vasakult, male uivu keskel, Helga nõu paremal. Helle Niit ja Jaan Gross Askvegenil Uppsalas 21. septembril 1979 ära sõidul Stockholmi poole. Siin Helga Nõu ja Jaan Gross väestajaamas, Helle Niit. Rongi ootel. Siin Uppsala Toom kiriku ees 30. augustil 1980 Kõnnas ja Maara Irbe. Vasakul Helga Nõu keskel Kõnnas Irbe ja Maara paremal. Siin Uppsala ülikooli ees 31. augustil 1980 Reet Kudu Eestist külas. Uppsalas Reet vasakul ja Ennu paremal. Siin 17. septembril 1980 Aadu Hind Skarholmi sadamas Uppsalas, kus Ennõuga paremal. Nüüd august 1979 metro Veskijärvel Rootsis. Jüri Seim keskel räägib ja instrueerib. Jaan Männik esineb. Udo Toffer, Enn Nõu ja Laine Nõu. Enn Nõu, Laine Nõu.
Õhtusöök. Jüri Seim ja Raimo Raag. Evald Uustalu. Valin Alapea ja Ilmar Laaban. Jaak Maandi. Keskel Ilmar Laaban. Udo Doffer. Valli Nalabea. Helga Nõukeskel. Vasakul taga Evald Uustalu. Laine Nõukeskel, tema taga Helga Nõu vasakul Uustalu. Enno Klaar. Vasakul Uustalu. Ilmar Laaban. Taga Raimo Raag. Nalja peale tütar. Enno. Keskel. Jaak Maandi. Mart Maandi. Klaar. Kaheksandast juulist 13. juulin 1980 Esto Stockholmis. Esto 8 Stockholmis. Eesti lipud Stockholmi pearaudteejaama ees. Stockholmi raekoda ka Eesti lipp seal ees. Eesti lipud Kuningalossi ees Stockholmis.
siin tulevad vasakult Ilona Laaman, Elin Toona ja Helga Nõu Stockholmi raudteejaamas. Siin on nad lippudega tagaplaanil ja kõige taga kuninga loss. Vasakult Helga Nõu, Ilona Laaman, Elin Toona. Stockholmi Eesti maja ees. Valiin kaatanil. Keskel taga Helga Nõu, temast paremal Elin Toona. Helga Nõu ja Elin Toona vasakult taga Eesti maja. Heino Nõu liput taga plaanil kuningalossiga. Heino Nõu, Stockholm Eesti maja ees. Johanne Soov ja Gala festival. Tantsutruppidega ja rahvatantsud ja laste esinemised. Jätkub siis järgmisel selle sarja kolmandas osas. Yes.